ʻoku pehē ni hono hiva. Pea ko e meʻa ʻi heʻema tui ki he huafa ʻoʻona, ko ia kuo fakamoʻui ai ʻe hono huafa ʻa e tangata ni, ʻa ia ʻoku mou siofia mo lauʻilo ki ai. Pea ko e meʻa ʻi heʻema tui ki he huafa ʻoʻona, ko ia kuo fakamoʻui ai ʻe hono huafa ʻa e tangata ni, ʻa ia ʻoku mou siofia mo lauʻilo ki ai. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga he efiafi fakakoloa ko eni. Fakatapu ki hono temipale tapu. Fakatapu ki he poto māmiloni kuo fakapapau ke hoko ko e ʻōlita ke fai ai ʻa e talaki ʻo e ongoongolelei ʻo e ʻEiki. Fakatapu atu kia Taki Tupulotu mo Houʻeiki. Tapu atu kia Tuʻiona mo Haʻa Taki Fonua. ʻOatu e fakatapu heni ki he tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā hono kiʻi fāmili. ʻOatu eni fakatapu ki he tangataʻeiki sētuata, kae ʻumaʻā hono tokoni. Fakatapu kia Taulama ʻo Fale Hūfanga mo e siasi. Pehē foki ʻa e fakatapu mavahe kiate kimoutolu kuo mou ala mai he efiafi ko eni ke tau fua ʻa e feilaulau he efiafi ko eni, ʻoatu ʻa e fai e fakafetaʻi. Ke pehē foki siʻetau fānau, kae ʻatā moʻoku ke fakamonū hoku koloa. Ke fai fakafetaʻi lahi, faifekau, ʻi he manatua e ʻEiki ko eni ke u kau ʻi he talaki ʻo e folofola ʻa e ʻEiki. Ke fai fakafetaʻi mo fakamālō. Veesi 15. Pea ko e meʻa ʻi heʻema tui ki he huafa ʻoʻona, ko ia kuo moʻui ai ʻi hono huafa ʻa e tangata ni, ʻa ia ʻoku mou siofia mo lauʻilo ki ai. Talanoa ko eni ko e talanoa mahino, mo e talanoa maheni. Maheni mo haʻa Kalisitiane. ʻOku fai maʻu pē talanoa ko eni, tautautefito ki he taimi ko eni kuo toki ʻosi ai ʻa e pekia. Pehē naʻe, ko e ʻosi pē eni e uike ʻe taha mo e ʻaho siʻi mei he toetuʻu ko ē ʻa e ʻEiki, pea fononga mai ʻa Pita mo Sione ko ena ki he temipale ke fai ʻena lotu. Pea naʻa na fai ʻena lotu ʻoku fata mai ʻa e tangata ko eni ʻoku fata maʻu pē ki he matapā masanisani ʻa ia ʻoku ui ko ē he temipale ko e matapā masanisani, ʻo nofo ai ʻo fai ai ʻene kolekole paʻanga ke tokoniʻi ʻaki ia. ʻI he paasi atu ʻa Pita mo Sione, naʻe hanga mai ʻa e tangata ko eni, kuo meimei taʻu eni ʻe 30 ʻa ʻene maʻu nofo pē ʻi he matapā masanisani ʻo fai ai ʻene kole, maʻu ai ʻene moʻui. Pea ko ʻene hanga atu ʻa e tangata kia Pita mo Sione. Pea tuʻu ʻa Pita mo Sione ʻo sio mai. Pea lea ʻa e tangata ʻo fai ʻene kole. Pea tali ʻe Pita, tangata, ko e siliva mo e koula ʻoku ʻikai ke ma maʻu ia ʻe maua. Ka ko ia ʻoku ma maʻu, te ma foaki atu ia maʻau ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Tuʻu, pea hāʻele. Pea ala atu ʻa Pita ʻi hono nima toʻomataʻu ʻo puke hake, ʻo fokotuʻu hake e tangata ki ʻolunga. ʻOku pehē e talanoa, naʻe tuʻu e tangata ki ʻolunga ʻo siosio takai holo. Kuo moʻui hono vaʻe mo hono tungaʻi vaʻe, hangē ko e kuo ʻosi tangata. Pea ʻai ʻene kiʻi puna, ʻai ʻene kiʻi hopo. Pea kuo lolofi mai kotoa e kakai kuo nau maheni mo e tangata ko eni. Ko e tangata pipiki, naʻe ʻikai ke lava tuʻu, naʻe fata mai. Ko e ʻaho ko eni, kuo lea atu ʻa Pita, tuʻu, pea hāʻele, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Pea pehē leva ʻe Pita, ʻi he fuʻu lolofi ʻa e kakai mo ʻenau sio, hangē ko e hā, mātanga, hangē ko e ʻosi fakatapu, ʻa e tuʻu ʻa e kakai ʻo nau sio. Haʻataki lotu, kakai kuo nau maheni ʻalu ki he temipale. Pea fehuʻi atu ʻe Pita, hā e meʻa ʻoku mou siofia? Ko e hā e meʻa ʻoku mou sio pehē ai, ʻo hangē ko homa ivi ʻo maua, pe ko haʻama lotu moʻoni, kuo toe tuʻu ai e tokotaha ko eni ʻo hopohopo, mo fiefia, mo punopuna, mo fakafetaʻi? Ka ko e ʻOtua naʻa ne hanga ʻo fakalāngilangiʻi ʻene tamaioʻeiki ko Sīsū, ʻa ia ko e tokotaha ko eni ko e fokotuʻu ʻo hangē ko ia naʻe fai heʻetau ngaahi kui muʻa, ʻĒpalahame, ʻAisake mo Sēkope. Ko e meʻa tatau pē. Ka kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakalāngilangiʻi ʻa Sīsū, ʻa ē naʻa mou hanga ʻo tāmateʻi. Pea kuo ne hanga ʻo toe fokotuʻu ia, pea ko kinautolu ko ē ko e kau fakamoʻoni ki ai. Pea ko e meʻa ʻi heʻema tui ki he huafa ʻoʻona, ko ia ʻoku fakamoʻui ai ʻe hono huafa ʻa e tangata ni, ʻa ia ʻoku mou siofia mo lau ʻilo ki ai, ko ʻetau veesi folofola ia. Fokotuʻu ki ai ha kiʻi kaveinga. Ko e huafa ʻo Sīsū, ko e moʻuiʻanga mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Ko e huafa ʻo Sīsū, ko e moʻuiʻanga mei he toʻutangata ki he toʻutangata. ʻOku ʻi ai ha meʻa lalahi ʻe ua ʻoku fie fai ki ai haʻatau fanongo he efiafi ni ki he huafa ʻo Sīsū. ʻUluaki, kuo pau ke tau ʻiloʻi pe ko hai ʻa Sīsū ʻi he lau ʻa e folofola. Pau ke tau fakapapauʻi pe ko hai ʻa Sīsū ʻo fakatatau ki he lau ʻa e folofola. Ua, kuo pau ke tau ʻiloʻi pe ko e hā ʻene ngāue naʻe fai ʻoku ʻaonga mo mahuʻinga pē ai hono huafa ʻo fakatatau ki he folofola. Ko e efiafi ko eni, ʻoku ou fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo e Langi ʻi he faifai ke tau aʻusia ʻa e talanoa mālie ko eni ʻoku tau fanongo ki ai naʻe lau ʻe he fefine mei he tohi Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo. Kuo pau ke tau ʻilo pe ko hai ʻa Sīsū. ʻUluaki, ʻi he tohi ʻa Mātiu, ngaahi kosipeli eni ʻa Sīsū Kalaisi. ʻI he tohi ʻa Mātiu, ʻoku fakahā ʻe Mātiu ko Sīsū ko e Tuʻi. Ko Sīsū ko e Tuʻi. Pea ʻi he pehē ko e Tuʻi, ʻi he kau Hepelū, ko e Mīsaia ia. Pea ko e Mīsaia ko ia, naʻe palōfisai. Naʻe ʻosi tala pē mei muʻa ʻe ʻi ai e Mīsaia ʻe hoko mai. Pea ʻoku tala ia he tohi ʻa Mātiu, pea tau fanongo ki ai, he tohi ʻa Mātiu ne fakahā ko Sīsū Kalaisi, ko e Tuʻi ia. Fakaʻofa tui, expect he kau Siu, ʻikai ke nau tali e Tuʻi ko eni. Nau hanga kinautolu ʻo fakakaukauʻi ko e Tuʻi ʻo nautolu, ko e Mīsaia ʻo nautolu, ʻe hāʻele mai ʻo ʻafio ʻi ha palasi, pe ko ha fale ʻo ha ʻeiki lahi. Ko ʻene ʻAfio. ʻI he lau ʻa Maʻake, ko Sīsū ko e sevāniti. Ko Mātiu ko e tuʻi, ko Maʻake ko e sevāniti. Moʻoni e lea ʻa Maʻake. Ko Sīsū ko e sevāniti. ʻOku ʻasi ʻene anga fakasevāniti, hangē ko ia kuo tau ʻosi ange he uike kuo hili. ʻA ʻene pulolo, anga faka-Hepelū kuo pau ke hū ki he fale, ke fai e fufulu vaʻe, ke ʻosi ko ia pea toki hoko ai ʻa e maʻu e meʻatokoni. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia. He ne kau ako ē, naʻa nau feohi mo kinautolu he taʻu mālō ʻe tolu. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻi he lau. He ko e ngāue tokua ko ia, ko e ngāue ʻa e sevāniti, ko e ngāue ʻa e pōpula, ko e ngāue ʻa e tokotaha tuʻa. Hoko ʻa Sīsū ko e sevāniti, ʻi he lau ʻa Maʻake. Tō ʻe Sīsū hono kalanga tautau. Toʻo mai e taueli, nonoʻo hono pakalongo. Hala ke kumete mai, toʻo mai, fakafonu mai. Kamata fufulu e vaʻe kau ako. Ko ia ʻoku ne fie hoko ko ha lahi ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, pe ko ha feituʻu pē, kuo pau ke ne hifo ki lalo ʻo hoko ko e sevāniti ʻi he lau ʻa e folofola. Fufulu e vaʻe kau ako, ʻosi. Tali ʻe, ʻikai ke ʻalu mai ke tō mai. Tatau. Folofola ʻa Sīsū, Pita, kapau he ʻikai ke u fufulu ho vaʻe, te u ʻikai ke ke kau koe mo au. Talaange ʻe Pita, ʻoua naʻa pē ko e vaʻe, kae fai e fufulu ho vaʻe. Folofola ʻa Sīsū, ko e hā ʻoku ke pālutu? Ko ʻene lava pē ho vaʻe, ko ʻene ʻosi ko e vaʻe. Ko e lau ia ko ē ʻa Maʻake, ko Sīsū ko e sevāniti. Ko e lau ʻa Luke, ko Sīsū ko e tangata. He was a human being. Ko Sīsū ko e tangata. ʻO tatau mo koe mo au. ʻA ia naʻe hā e ʻāngelo kia Mele. Mele, te ke tuituʻia ha tama. Pea ʻi hoʻo fanauʻi ia, pea fakahingoa ia ko Sīsū, ko e Fakamoʻui ʻo māmani mei heʻenau ngaahi angahala. Tala ʻe Luke, ko e tangata ʻa Sīsū, ʻio ko e moʻoni. He naʻe fou mai ʻa Sīsū, hangē ko e fou mai ʻa e tangata kotoa pē. He ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakafou mai ʻa Sīsū ki māmani, ʻo fou mai he fefine, ko e anga ia ko e ʻuhinga ke tau femahinoʻaki. Naʻe mamahi. Naʻe tangi. Naʻa nau fononga fakatui mai Selusalema pea ʻafio atu pē ʻa Sīsū ki he temipale. Pea tutulu e ʻOtua. Pea ne pehē, Selusalema ē, taumaiā ke ke ʻilo e meʻa ʻe kukunga ai hoʻo lelei. Naʻe tangi ʻa Sīsū he ko e tangata, tatau pē mo koe mo au. Pea hifo ki lalo ʻo ʻalu atu ki he temipale. ʻOku fonu mai ai ʻa e kau fefakatauʻaki. ʻA e fakatau e lupe, ko e fakatau e hā, ko e fetongi paʻanga, ko e hā, ko e hā. Naʻe ʻita ʻa Sīsū he ko e tangata. Hoko ʻa Sīsū ki lalo, maʻu e uipi. Tō ʻaki kinautolu pea fuli he tēpile pea fakapuna fakamanupuna, naʻe tala ʻe Sīsū, kuo mou ngaohi hoku fale ke hoko ia ko e fale ʻo e kau kaihaʻa mo e kau fakataha. Naʻe ʻita ʻa Sīsū, hangē ko e lau ʻa Luke, he ko e tangata pē ʻa Sīsū. ʻI he lau ʻa Sione, ko Sīsū ko e ʻAlo. Ko Sīsū ko e ʻAlo. Ko e ʻAlo, ko ha foha ia ʻo ha tuʻi. ʻIo, ko Sīsū ko e ʻAlo ia Pea sio atu pē ki ai ʻa Sione Papitaiso, pehē ʻe Sione Papitaiso, vakai, ko ena Lami ʻa e ʻOtua. Hifo mai pē ʻa Sīsū ʻo papitaiso. Pea ʻi he ʻosi ko ē hono papitaiso, pea fanongo ki he lea naʻe ongo mai mei he langi: Ko hoku ʻAlo pele ena, ʻa ia ʻoku ou hōifua ki ai. Fakamoʻoni ia he pō ko eni ko hai ʻa Sīsū. ʻAi ke tau ʻiloʻi moʻoni ko hai ʻa Sīsū. Pea ʻosi tala pē ʻe Sīsū, mou tokanga, kau ako, mou tokanga. He ʻe ʻi ai e kakai te nau ō mai ʻo talaange, ko au ia, pea mo hai muʻa, ka mou tokanga. He ko au mo kimoutolu, nau feohi he ʻaho kotoa pē. ʻI he Tonga pē nau kei feohi mo e kau ako ē. Ko hai naʻe fai hono lavakiʻi? Tokotaha pē kau ako. Siasi. Feinga ke fakapapauʻi ʻetau ʻilo ʻa Sīsū. Ko Sīsū ko e tuʻi. Naʻe ʻalu ia ʻo ʻaukai. Ko e anga fakatōliʻa, mo e anga māʻoniʻoni, mo e ʻofa kiate kitautolu. Ko Sīsū, ko e sevāniti. Naʻe tatau ai pē. Ka naʻe kei anga fakasevāniti pē ʻa Sīsū ʻo aʻu ki he lotu. Ko Sīsū, ko e tangata, ʻo tatau tofu pē mo koe mo au. Naʻe mamahi, naʻe tangi, kapau ko ho finangalo ke fakalaka e ipu ni, malani meiate au, kae ʻoua pē naʻa teitei fai ki hoku loto, kae fai pē ki ho finangalo. Talangofua ko au ʻaʻau. Naʻe lōmekina he faingataʻa fakasino he ko e tangata pē ʻa Sīsū hangē ko kitautolu. Kae hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻai ʻa Sīsū ke mahino ki māmani ko ʻene pele, pea ʻe lavaʻi pē ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa ʻa e ʻOtua. Pea naʻa ne ikuna. ʻI he ʻuluaki māhina ʻoku pehē mai, ko Sīsū Kalaisi ko hotau koeli. ʻIo. Ko e foʻi lea ko e koeli, ʻuhinga faka-Siu, ʻoku hangē ko ʻetau ʻuhinga faka-Tonga ko ē, ko e tokotaha ia heir ki ha ngaahi koloa tukufakaholo. Ko Sīsū ko hotau koeli. ʻIo, ʻoku ʻasi e meʻa ko ia he himi naʻa tau toki saame ai. Mole tofiʻa hota ʻapi he langi. Talu pē mole ko ē ʻa ʻĀtama mo e talangataʻa, tāpuni. Tāpuni ʻa Palataisi. Mole hotau faingamālie. Kae tala mai, toe fakatau ʻe Sīsū. ʻAki e hā? ʻIkai ke fakatau ʻaki ha paʻanga. ʻIkai ke fakatau ʻaki ha koloa. ʻIkai ke fakatau ʻaki ha toe meʻa. Kae fakatau ʻaki ʻene moʻui, hono taʻataʻa. Kae fakafoki kitaua ki hota tofiʻa he langi. Pea tala mai ʻe Sīsū, ko Sīsū ia, te u ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi moʻou mo au. Ko e meʻa ia ʻoku tau ʻiloʻi ai ko hai ʻa Sīsū. Ko Sīsū, ko ia naʻe mate maʻaku. Pea ko Sīsū te tau fai e ngaahi meʻa ko ē naʻa ne finangalo ki ai. ʻOfa, moʻoni, talangofua, fai feilaulau, ngaahi ʻū meʻa ko ia naʻe fai ʻe Sīsū. Ko ia ʻoku pehē ʻa e ʻuluaki, feinga ke tau fakapapauʻi pe ko hai ʻa Sīsū. Ko Sīsū ko e tuʻi, ʻio. Naʻe fehuʻi ʻe Pailato ki ai, ko e tuʻi koe? Ko ia pē ʻoku ke meʻa, ko e tuʻi au. Ko e tuʻi ʻa Sīsū. sio ai honau tafu. Ka ko e fānau tama ʻa e tangata, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu ke tuku ki ai hono ʻulu. Fakaʻofa hotau ʻEiki. Ko e sevāniti. Feituʻu pē ko ē naʻe sio ai e kau ako, nau ʻave kotoa ai pē ai. Ko Sīsū ko e tuʻi, ko Sīsū ko e sevāniti, ko Sīsū ko e tangata. ʻO tatau pē mo koe mo au. Ngaahi meʻa kotoa ko ē naʻe fou mai ʻa Sīsū, naʻe fou mai ʻi he meʻa ʻoku tau fou mai ai. Ko hono ʻuhinga ke mahino kiate koe mo au, kau siasi ʻi he efiafi ko eni. Kapau he ʻikai ke tau fou, ʻikai ke faingofua e maʻu ʻa e puleʻanga naʻe feinga ki ai ʻa Sīsū. ʻOku faingataʻa. Tau hake he moʻui, tau pifo he lea, tau ʻalu. Kae maʻu hē. Hono ua e kiʻi fakakaukau. Kuo pau ke tau ʻilo pe ko e hā e ngaahi ngāue naʻe fai. Mou ʻosi meaʻi pē moutolu e ngaahi ngāue naʻe. Ko e toe fakamanatu pē kiate kitautolu. Ko e hā e ngāue naʻe fai. Fiemaʻu ʻe Sione ke fakamahino kiate kitautolu he pō ni. Lotu. Lotu. Tau lotu fai ngāue. Naʻe ʻosi pē hono papitaiso, mavahe ʻa Sīsū. Mavahe pē ko ē ʻa Sīsū ko ʻene ngāue naʻe fai ko e ʻalu ʻo lotu. He ʻaho ʻe 40 mo e pō ʻe 40. Fai ai hono ʻahiʻahi ʻo Sīsū. Ko ʻene ngāue lahi ʻa e ʻOtua naʻe fai, ʻa Sīsū naʻe fai, ko e lotu. ʻIkai ngata pē heʻene lotu, ka ne toe hanga ʻo akoʻi ʻa e lotu ki he folofola, ki heʻene kau ako. Ka mou ka lotu pea mou pehē, Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuekina hono huafa. Akoʻi kitautolu ʻe Sīsū ki he meʻa ko e lotu. Pea fai moʻoni ʻetau lotu ʻi he huafa ʻo Kalaisi. Ko e meʻa ʻe taha naʻe tokanga ki ai ʻa e ʻAlo ʻa Sione. Naʻe tokanga ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua ke fai ʻa e ʻaukai. Hono ʻuhinga ko e taimi ʻoku tau fai ai e ʻaukai mo ʻetau lotu, pea tau ongoʻi ʻoku fefeka ʻetau ngaahi moʻui fakalaumālie, ʻo tekeʻi ʻa Sētane ke mamaʻo mei heʻetau ngaahi moʻui. Ko e meʻa lahi ia naʻe akoʻi ʻe Sīsū ki heʻene kau ako. Pea ko e efiafi naʻa nau ʻalu ai ki Ketisemani, naʻe lea ʻa Sīsū ki he kiʻi foʻi toko tolu ko eni, Pita mo Sione mo Sēmisi, tau ō ki hē ʻo lotu, tau toe tahataha ki loto ki hē ʻo lotu. Faingataʻa ia lahi ʻEiki. Ka ko e meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa e ʻAlo, lotu, fai ngāue ʻa kitautolu. Kovi mo e lelei fakatouʻosi, lotu. Hāʻele ʻEiki pehē ko ʻene ʻuluaki hāʻele atu naʻa ne tō, foʻi hifo hono fofonga ki he kelekele, pea ne kalanga, ʻApā, Tamai, falala ʻi muʻa ʻiate au, ʻoua pē fai hoku loto, kae fai hoʻo finangalo. Foki mai, maʻu mohe atu pē ka. Pea pehē ʻe Sīsū, Pita, ʻoku ʻikai ke lava ke ke ʻā mo au ʻo lava houa ʻe taha? ʻOfa mai Sīsū, mou ʻā ʻo lotu telia naʻa mou tō ki he ngaahi ʻahiʻahi. Pea toe foki ʻEiki. Foki mai ʻEiki, nau maʻu mohe pē. Talaange ʻe Sīsū, ʻIo, kuo fie fai pē ʻa e laumālie ka kuo vaivai ʻa e kakano. Naʻa kuo nau siʻi ongosia he felaʻia ʻaho ʻe fō mo e poʻuli ʻaho. Ko e fai hono fetake. Ko e meʻa leva naʻe hoko, talaange ʻe Sīsū, te u foki ʻo lotu, he kuo ofi hoku taimi. Foki mai ʻa Sīsū ʻo ne fafangu kinautolu. Mou tuʻu, he kuo hokosia ʻa e taimi ke tuku e Fanautama ʻa Tangata ki he nima ʻo e kau angahala. Mo e tokotaha ʻoku ne lamakiʻi ia. Ko e talanoa ia, ko e ngaahi ngāue ia ʻa Sīsū naʻe fai. Ko e lotu, fai maʻu pē, ʻoua naʻa vaivai. Siasi ʻo Paleopapa. ʻI ai e ngaahi meʻa lahi ʻoku tau fiefia ai, ʻoku te ongoʻi Hangē ko ia naʻe meʻa ʻoku ou nofo maʻu pē ʻo fifili ki ai. Ko e hā hono ʻuhinga naʻe nofo ai ʻa Mōsese. Fai e folofola ʻa e ʻOtua mei loto ʻo afi, vao talatala. Pea ʻosi ko ia ke ʻalu ki ʻIsileli ʻo tala nautolu te nau mavahe mei ʻIsileli. Ko ia ia ʻoku ne folofola ai. Pea fakahā ange leva ʻe Mōsese, ʻOtua, ko ʻeku ʻalu atu ko eni pea te nau ʻeke mai, ko hai e huafa ʻo e ʻOtua ko ē naʻa ke talanoa ki ai? Pea ko e hā e meʻa te u tala ange kiate kinautolu? Folofola mai ʻa e ʻOtua kia Mōsese, ʻalu ʻo tala ange, ko au, ko au ai. Ko au, ko au ai. Fakamahino he folofola, ko Sīsū, hangē ko e meʻa naʻe hoko ko ē kia Tōmasi he malanga naʻa tau fanongo ki ai he Sāpate. Naʻe haʻu ʻa Tōmasi naʻe pehē ko e taʻetui. Ka naʻe ʻosi pau pē ke tō ai e tāpuaki mo e faʻahinga ʻo e tangata ʻi he taʻetui ʻa Tōmasi. Tali ʻa Tōmasi, tā ko hoku ʻEiki pē mo hoku ʻOtua. Taupotu taha e tui ʻa Tōmasi. Pea tō ai hotau koloa mei he fofonga ʻo e ʻEiki. Monūʻia! Ka ko kinautolu ʻikai te nau mamata, pe ala, ka nau tui pē. Lave ai koe, lave ai au. He kapau naʻe kei fai ke mamata, mo e ala ki ai, mo e sio ki ai, ʻikai ke tau lave ai tautolu, kuo ʻosi atu e kai ʻa ia. Kae hanga ʻe Sīsū ʻo fakahā mai, monūʻia. Ka ko kinautolu ʻikai ke nau mamata ka nau tui pē. ʻIo, pehē pē ʻa e lea ko eni ʻa e ʻOtua. Tala kia kinautolu, ko au, ko au ai. Ko hai ha toe ko au? Tala ʻe Sīsū, ko au ko e mā ʻo māmani. Ko au ko e mā ʻo māmani. Ko au ko e mā ʻo e moʻui. Ko au ko e matapā. Ko au ko e tauhisipi lelei. Ko au ko e ʻĀlefa mo e ʻŌmeka. Ko au ko e hala mo e moʻoni mo e moʻui. Mo e hā fua e ngaahi ko au. Pea fakamahinoʻi mai heni. Hono fakamahinoʻi ʻe Sīsū, tā ko au mo e Tamai ʻoku ma tatau pē. Ko e ʻOtua ia. Fakamahinoʻi ʻe Sīsū hono anga ʻOtua. Ko au, ko au ai pē. Hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino he ʻaho ko ē. Ko ia, ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻi māmani, ko au ia, ko au. ʻIkai, Sīsū tokotaha. Pea ko ia, kau siasi, pea ko ia, fakamālō ki he Tuʻi ʻo e Langi. Hono ʻuhinga, ko e efiafi ko eni, fakahā mai, ko e huafa ʻo Sīsū, ko e moʻuiʻanga. ʻIkai ke toe ʻi ai ha huafa ʻe taha talamai he ʻipiseli. Ko e huafa ko ia ʻoku māʻolunga ange ia ʻi ha toe meʻa ʻi he folofola. Mei he peesi ʻuluaki ʻo aʻu ki he peesi ʻosi. Māʻolunga taha ʻa e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. He ko Sīsū Kalaisi ia. Ko ia, ko e Tuʻi, ko e Sevāniti, ko e Tama, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻIo. Ko Sīsū Kalaisi. Ko e moʻuiʻanga.